Hnub no nyob yawg hluas nkauj pliag, nrog ib leeg pais ua si pob. Mus ua si los? Laiv kawg mas, tab sis koj tos ib pliag kuv npaj tau kuv mam li hu koj wb mam pais. Ua li ntawd na. Ub, yog no ntshe yuav tau muab tshuaj los thav, yog nrog hluas nkauj pais ua si. Hu Xov Tooj hluas nkauj seb hluas nkauj puas khoom coj hluas nkauj ua si. Hnub no nyob tsis ua tsi thiab na. Ub, twg li. Hello. Nyob zoo tus hlub, hnub no peb pais ua si tim roob os. Koj hais ua si tim roob los? Laiv kawg mas, tab sis koj tos kuv npaj tso na, es yog kuv npaj laiv ces kuv mam li qhia koj. Li ntawd mas. Ub, cas muaj ob tug nrug yuam kuv mus ua si tias kuv nrog tus twg mus. Ub, nws hluas nkauj ces no tiag. Koj npaj tau laib tus hlub. Es puas tau kuv hais ntawd rau koj tab sis mas hnub no kuv niam kom kuv pais kuv nrog kuv niam mus pem teb no, kuv tsis tau khoom ces tag kis wb mam mus yog. Koj tsis tau khoom thiab los hnub no na? Ua li ntawd mas cia tag kis koj khoom rau pais laib na. Li ntawd mas ces tag kis li cas mam sib hu dua na. Li os. Ub, hluas nkauj no tsis teem lwm tus nrog cas na, tsuas tias tsis tau khoom thiab no. Ub, ntsib tus nrog tim roob. Leej twg os? Tus seb kuv nyob twg. Tsis paub koj. Tus mas, tus ko taub mas. Paub koj, tsis ntev. Koj twb tuaj lawm. Ntshe koj twb tuaj tos kuv ntev os. Nyuam qhuav tuaj ib pliag no, zaum, lam zaum thiab no. Koj twb tuaj txog ces wb thiaj li ua si yom. Khaws lawm. Tsis khaws lawm. Thaij sab tim koj tuaj. Ib chim kuv muab loo fev kom lawv paub tias koj yog kuv hluas nkauj na. Laib kawg, laib kawg, tab sis mas kav liam mas cia ob peb hnub kom wb sib paub ntev ntev mus thiab kom kuv paub tias koj muaj kuv ib leeg tso. Tsam pliag koj muab tso peb tsis paub los nyob tim Meskas lawv pom ces lawv hais tias tham kuv nrog no. Li ntawd thiab. Yeej hlub koj tiag tiag mas. Es tam sim no kuv twb tsis tau ntseeg koj, ob peb hnub kom kuv paub tias koj muaj kuv ib leeg xwb no tso, wb mam li tso. Yog koj ntseeg, koj tsis ntseeg ces kuv hlub koj tiag ces wb kuj laij xaus los yog muab wb cov duab no tso hauv fev koj thiaj ntseeg. Li no koj ntseeg tsis tau los? Es tsam tias kuv niam lawv pom lawm ces thiab tsam peb tsis hlob nyob tim Meskas lawv pom ces lawv kuv tsis kuv na, lawv twb tsis pub kuv tham hluas nraug li, twb kuv niam poj kuv thiaj nyiag tham xwb na. Li ntawd, tsis yog koj txiv hlob lawv caum koj rau lawv cov tub li? Tsis yog, tab sis lawv tias kom kuv kawm ntawv kom tas kuv mam li tham hluas nraug no. Kawm ntawv kom tas lawm mam li los ua ntaub ntawv los tos koj pais yuav lawv cov tub los yuav lawv cov Hmoob Meskas los? Tsis yog, tab sis lawv tias tsam kuv tham hluas nraug ces kuv kawm ntawv tsis tag no na. Nyiam koj ces mam ua li koj hais. Li mas. Hlub, nrog koj tuaj ua si ib hnub no tshav los tshav kub thiab tshaib tshaib plab. Li ntawd, ntses coob coob no tej hav liaj na, ib chim puas ntes los wb noj. Ub, los tseem mus ntes ntses thiab, loj av li loj av. Koj tsis paub kuv twb tsis muaj nyiaj ne. Koj twb tsis muaj nyiaj lawm. Nyiaj tag ne. Es koj twb nyuam qhuav lav nyiaj ne. Yog nyiaj tshuav ces kuv yeej nqa yuav ub yuav no tuaj noj ua si no kom koj txhob tshaib plab mas, hlub koj mas tab sis mas tsis muaj nyiaj ces kav liam mas. Ib chim kuv mam li pais ntes ntses los ua noj. Nram peb thaj liaj ntses coob coob os. Ntses muaj ib nti ob nti no. Ntses me ais npaum koj muaj quav. Cov no qab mas muaj kib kiag. Koj ua lawm. Kuv mam li ua mas. Hlub koj ces kuv mam li ua koj noj. Lawv twb tuaj ua si ntev ces pais ua si ntev thaj chaw yom. Hnub no tshav ntuj kho siab zim cua tuaj laj siab luaj ntses tau. Kuv tus hluas nkauj nrog kuv tus hluas nkauj mus ua si hnub no na, yog tus hluas nkauj tsis pom. Alo, nyob zoo tus hlub, koj ua dab tsi xwb na? Hnub no koj puas khoom los yog puas vaj sij hawm li ntawd kuv tuaj tos koj wb mus ua si os. Yog koj khoom ces ib pliag saum no kuv tuaj tos koj na. Ua si laib kawg mas, es li ntawd ces ib pliag mam tuaj ntsib koj tim qhov chaw ua. Li ntawd mas, kuv npaj tau kuv mam tuaj. Li ntawd na, ib tsoom koj. Li os. Ces cas tuaj nyob nram tod no ces tsis txawj tuaj li. Lawv saum no tod no tiag. Ntshe koj twb tuaj tau kuv ntev no. Tsis ntev no, tuaj ntev no. Ntshe twb yog kuv yuav tsum me ntsis hauj lwm thiab li ntev xwb. Hnub no wb yuav mus ua si qhov twg no tus hlub? Tsis paub li, seb koj xav pais ua si qhov twg. Ob hnub no tshav ntuj dhau, ntuj tuaj kho siab tshaj tus hlub. Tsis mas, kuv thiab. Xav muaj sij hawm kuv xav tias muaj wb mus ua si tag qhov kom los ntse heev no. Ces li thaum khoom thiab muaj sij hawm ces Tus nkauj no tseem tham kuv tus kwv thiab no ho. Peb coob kawg tus nkauj no. Kav liam mas, tij tsis tau los kwv twb tau ces kav liam, kav liam. Tus hlub, seb tshav kub no seb yog nquag ces wb mus ncig ua si pub nrad xwb yom. Nyob no wb twb tuaj nyob no ces koj twb tuaj tau kuv ntev no ces wb tau mus ncig ua si thiab yom. Mus xov tooj saib hluas nkauj tso mas. Hello. Ua no, hnub no koj mus dab tsi xwb os? Nyob tsev xwb os. Hnub no kuv tsis khoom. Koj tsis khoom thiab? Koj mus dab tsi cas koj tsis khoom no? Yog kuv niam los pais pem teb tas, kom kuv nyob zov tsev no es tsis khoom. Koj nrog leej twg tham na? Es cia nws zov tso na. Los koj nrog leej twg tham? Li ntawd. Ib chim los mam hu koj. Thaum twg koj khoom mam li pais mas. Koj tsis teb kuv na, koj leej twg tham na? Twb yog tus muam nws hu tuaj tias yog seb kuv puas nyob tsev, yog kuv nyob tsev ces nws tuaj ua si ntawm kuv no xwb. Ntshe neeg siab coob, tsam no neeg siab coob thiab, tsam no neeg siab coob tsis muaj koj ib leeg. Kuv tiag mas. Tiag mas. No ces tom ntej mas wb mus ncig sib xwb yom. Tus hlub, hnub no tuaj nrog kuv ua si puas lom zem thiab? Lom zem kawg mas. Puas sab koj no? Tsis sab thiab, twb muab koj nyob kuv ib sab ne. Li ntawd los? Tuaj ua si, tus hlub, tuaj ua si hnub no lig lig thiab ces seb lig lig thiab ces seb mus tsev. Ua si rov qab tuaj ua si, yuav koj wb tuaj mus ua si. Li ntawd ces kuv xa koj mus tsev, mus tsev.